kodwa uyofuma siba the watchmans zilele Yo bakithi. uzolana uyangena endlini asuke kula kona ayophuma ngapha kula kona ngapha ajikeleze yard ulele uyigatekeeper kodwa njoba naye wahamba nje wothwasiswa lapha wabuya enenkanyamba elalini yakhe wesaziwa xa esaziwa nangu ubhutsakhe esiza njoba kusize saqhwithi nje ngubhutsakhe Okay. kunezo 18 singaya sibe bathathu pha Qinisile. Yeah, uqinisile. because asiyazi lento yokholwa that it's a war bazalwane once wavuma uJesu ukwi-war ukwi-war ndaba pregnant nje Ungajolanga. hayi tata mina zandi 20 nesithando wami sandibe nasithando Ba pregnant kanjani? hayi ngicela ungayicacisi ngolo hlobo because kuba okay. anzange ya ngicela ungayicacisi kodwa abantu bawusifumanela Okay. ondibuzayo ndakumcacisela Okay. yes so ndacinga ba ke phofa ndiyazi mina yonke lento kodwa into eyenzekayo tata kubana kwaye kwafuneka kubana ndihambe pha emission ngoku andikabi mdala andikabi mdala lento bengafuna uyithetha but ndiyafuna ukuyithetha ngenxa yokuthi once wangamthobela uThixo kunezinto ezikwehlelayo ngenxa yokungamameli kwakho not that ubukulonto but uThixo amehlwayo umuntu ongafuna ukuva kunezinto esidilishana nazo bazalwane esizenza esingazazi ubana zenziwa intoni kanti zange umva uThixo ethetha nawe ukhona abantu ebendike ndabava bethetha ku-podcast athi ndangayenza uThixo into athi mandiyenze ndahlangana nento ethile i-consequence yokungamameli neziphumo ezimbi Yes. Yo. ya mandithi imiphumela yokungamameli yokungathobeli ayimihlanga kusolo kuba khona into ezinjalo Yes. so kuleyo nto ke yokuba kuthiwe ndiza kukushiya futhi ndiza kwenza bonke abantu bakushiya my mother kwathi xa kusithiwa uyahamba ke apha andikabi mdala tata umama wavuma ndacholwa ngulosisi wakwashosha ndahamba ndiyohlala kwakhe ndiyohlala kwakhe nje ndanecebo lokuthi ungcono ndisweleke because umamam uvumile mna ubana ndigxothwe pha yakugxothwa kaloku kuya ugxothwa kunyanyisekile uba awuzukuhlala apho umitha apha emission so ndagcinwa ngulosisi yathi inkosi hamba apha inkosi iyathetha imani ithetha kwakinto ethi mandihambe ndigoduke ndiye ekhaya apho semka khona sineminyaka semkayo sekushiyeke ezindlu ezimbini enye seyawa ndahamba ke ndayohlala apha ekhaya kwakhona into ethi no akwandizulunga ukuhlala la mandisell poison sasimane sithunywa ke sibancinci kodwa kuthunywa abantu abadala sihambe nabo so siyayazi xa kwisitiya ekholo iproject yeenkukhu neproject yamazambana nezipinatshi so kuthengwa into ekuthiwa liyeza letanki kudidithwe ngayo so lo bhuti ndandithunywe naye wathi uba ungayisela le nto ungafa finish engafuni noba siziphathe xa sithunyiwe so ndaqomoke mandothenga laa nto iyeza letanki hayibo alithenga iyeza letanki yayi-12 ngelo xesha ifakwe entweni ndatsho uba ndithunyiwe ndahamba qoma yabona ke namhlanje ndiyasweleka naloo nto kuthiwa kukho umntana kum andikabikho shonca hayi ke nyhani ndahlala ndihamba ndagoduka umama wandibona nzolwane badla zam ndizimele kwasimalungi ndifuna uyofela kakuhle phaa ekhaya wandibuza umama nosinozuko uyaphi mntanam ndathi hayi ndiyapho ndifuna ukuya khona hayi ke ndahamba ndiyalila ke tata pha ndiyalila hayi ke ndafika endlini ndathi ndibalekela kwadade ubawo wam
wathi udadewabo wam kuthiwe singakwamkeli. Hayibo. Kutsho abantu balapha ecaweni. Yo. Ndake ndalala apha ndinikwe isikhwebu sombona. Ndalala neso sikhwebu sombona. Afike ekuseni wathi hamba ke because kuthiwe ithe leadership yethu singakwamkeli ngenxa yalento uyenzileyo, nalento eyenzekileyo kuwe. Ayike ndalila apha ndathi okay mandigoduke nam ndagoduka ndafika kuhlala umuntu ekhaya ndafika ndahlala. Abendiqonda uba uyabona yawuthi bethi iveke ezayo abe sendiswelekile. Akho kutya apha, akho ntoni, ndilala ngengubo, ndilala ngebhatyi katate namanundi endingayazi uba yayisheke kanjani. Hayi ke ndasela ipilisi yam yetanki. Wayisela vele? Ndayisela. Ndithe ndisayiselile ndanoba kusebuthongweni. Yathi inkosi awuzufa. Yo. Ndiyakuthuma. Awuzufa ndiyakuthuma. Yenza lento, beleka lo nalo mntana akazufa nawe awuzufa. Into endiyifunayo qha ugqiba kwayo yonke le process eyenzeka ndiyakuthuma nomntu into endiyenzayo. Oh yeah. Ndikuthuma ebantwini, ndikuthuma ubuhlangula abantu. Oh yeah. Hayibo ndase ndathuka ndivuswa ngomnye umama enqonqoza ethi mandivule ndiva ukuthi ukhona apha. Uthi umama nje ubethuna abaziselelayo belala becayo bakhona. Bakude le. Bangathi zakubandibona. Abantu abamane bezondikroba ngabantu abangazaniyo noNkulunkulu. Bafike bephethe izipinatshi ke bandiseza amabisi bandithoba imilomo. Lo omnye ke oba mama wasweleka. uThixo amphumlise. Omnye usekhona. Oh yes. Anakutya apha. Ngabo abathi xa bandazoba uThixo ecele bonana uba mane benzisela ukudla. Ndawuthi ndisalele ndive benqonqoza uba utata wakho sayamazi wayesinceda selana ngamarhewu ndisele. Ndibe right till ikliniki nandiya ngenyawo phinde ndibuye ngenyawo kukude tata. Phofu inkosi ayeka nguthetha yona into ayithethi ngolusizi. Inkosi ayithethi ngolusizi inkulo. Ithetha ngento okubana ugqiba kwakho lento ndiyakuthuma. Nomntu andifuna lento yenziwe. Oh yes. Ndihambile ke ndaya kwamakhulu wam apho kuzalwa khona umama. Wathi umakhulu wam eyami intombi ke mntanam yaphuma ngelokho emhlophe. Yatshata kwemizikolo. Le into enzeka kuwe andiyamkelanga. Hamba ugoduke. Yagoduka ke. Nenzeka ke into babe khona ke lowo mntana ke. Athi inkosi mandithi igama lakhe ngulime. Lime ilizwe ulandelana nokuthembeka. Kuba wena nomntu akanguthembeke wena. Thende ukuthuma awathembeka. Enye into ziyolise ngam dokwenzela okulungileyo. Psalms chapter 37 verse 3. Oh yes. Hayi ke kwalapho kwabanzima tata. Yabona lento yokungathobeli inzima. Yes. Kuba uthe sendibuyile ke ngoku uthi awubelongi apha ecaweni. Awubelongi kobani kuba awufunda badala kuwe. Awubelongi kobani kuba awufundanga. Awubelongi kwaba kuba unomntana wena. So awubelongi. Hey, ngale mini ndikhwazwayo ngulo tata. Hayi ke nomntanam kuthi awubelongi ndithethile ne-leadership. Awubelongi ndithi kamna ke noba ke mna ndibelonge New Direction khona ibandla likhoyo pedutyo kuthiwa i-Christian Center. Ndithi noba ke mna ndibelonga e-New Direction. Athi andazi mntanam ndizamile ukuthetha nabantu. Ayinqoma ibuhlungu lento. Umntanam una 1-3 months. Ndihambe ndithetha naye apha endleleni. Ndithi Lime, ayibona lento yenzekileyo ngoku andisakhonzi ngenxa yakho. Awuyathetha yaniphendula. Yeah. Ndithi nsama ndidibana nomnye utata ekuthiwa ngutata uNkonjwa. Avele lo tata akasiqhelanga athi mntanam ungamyeki umkholwa uThixo. Noma utata uNkonjwa usekhona. Wayekhonza eChristian Center. Naqoma xa kukho lo tata uvela athethe kanje ngayazi imeko yam. Inoba uThixo ukhona nyani. Yeah. Ndithi sendibuyile kuthiwe ngene etimini ye worship team
kwawuthi kusaculwa kuthiwe unetyala nomntu awuxuthe imayiki phofu uxutha imayiki kusisomdala kuthiwe yeyi kuxoxwe apha athi mama phuma mntanam apha eish khona the time ke ngandabizwa kwakhona kwathiwa uba ke lo mntana awamhambisi kuzawufuneka ungezi apha enkonzweni ndimhambisa ndimsaphi lo mntwana hayi kungcono ndiyeke yonke le nto uyabona ke wena tata unabantu abahamba nawe xa inkosi ekubizileyo oh yes noba uyi-one noba bathathu yebo kunomfo apha endimbiza as a brother ukhona lapha eJobe kusongezo mcaphukisi wayendilwela lo mfana qhawuke unobathana athi sandiyibone mina lento sithandaza kunye naye ungumprofeti oh yes kodwa we were connected yayiba nguye kwathi mntase let's pray ngalento yes I remember the time esasiye kwabanye abazalwane baseDurban singenayo nemali saxa sifika pha noSongzi ndithi Songzi awubuya ngantoni ufuna wathi Songzi thula imali izawungena oh yes hayi salinda wathi yabona ngofo siyakhwela sathi sahleli singasilambe tata imoto imali kwifoni kaSongzi Motorola yakhe eyayincile yayinenhloko enkulu incane okay asithi yini imali engakwazi beningathongo so uThixo unabantu akuhambisa nabo oh yes ungahambi wedwa ungayivumi into yokuhamba wedwa ngabe khona omnye umuntu eunderstanda ihamba yakho yes makube khona umuntu othi xa uthetha into ufumaniseke bomoya ngcwele uyayingqina nakuye yes yes so uSongzi wahamba nam baninzi abazalwane uthi xa abavezayo till ke ndazofika apha eJoburg ndizozamela lo mntana wam oh nje xa ndifika inkosi yathi ke ndifuna uyiyeke lento yenzayo ndiyakuthuma ke ngoku umntana mdala oh sahlangana nabazalwane abathile apha sakhonza kodwa bendisiya kule ndawo indaba yalo tata wathwalayo yes kodwa kwanyanzeleka ukuthi ke tata ndibuyele kutanci ndiyomxelela uba kukhona into enje oh wathi wawutheni ungayithethi mntana ewazi ke tata wayemane ndibuza mama you right ngexesha inkosi ndithumayo ndindale ndithi hayi tamnca khonto athi thetha mama uyakwenzekani qoma yo ubeke nayithetha le nto utamncondibetha nam ndithethe ngabantu abanje so kwanyanzeleka iface lento ndithetha ngezinto kwaqokelela ifamily ndathi ithi inkosi babengayivumi ke ifamily utatamkhulu wethu zangeke enze lonto ndancedwa ngutata omdala esithi unyanisile lo mntana ngonyaka 1980 into ubhuti wayesenza into ethile kangangoba lonto wadodwa mncayi ezinye izinto suzithetha wacaba ke tata masihambe samxelela nomuntu awathwala kuye wasengcobo okay wasixelela ukuthi amncambana waya kulomuntu wathi lo tata ewe eMpumalanga kwiEco Caves saya ke tata apho le ndawo ndibona embonweni safika sayibona but ke kwiEco Caves sekuthorishwa ngoku but inkosi yayichaza ukuthi nansi ke le ndawo awalahla kuyo zonke izinto ke bazalwane zakwamoya ziphinda zibuyiswe kwangomoya awuzufika ukuthi fubane isitshixo but amazwi xa lithi izwi likaThixo ilindi xa ithetha ngento yoba ithi kukhona amandla olwimini oh yes ngokuphila kwakho uthi uyathetha yebo so nezinye izinto njengokusena naye izinto ezithethela nawe into yakho xa ufuna ubuya uyayithethela kodwa yiba kwiposition yokuyithethela lonto le because ezinye izinto awuzokwazi uzibuyisa nje utya kololo because zingakubulala yes andinayo enye solution bazalane nayo khona abantu abazalana amenibuza uba ningenza kanjani yazi bazalana umthandazo nokuba rooted ezwini likaThixo and uenquire kumoya ngcwele anayo nento endinayo engaze ndithi ndinganinikeza yona at least umuntu athini mina nisebenza ngalento ukubana inkosi ithi yithi pray another thing bazalwane kwikingdom yobumnyama akulalwa ndiyanibona nina niyalala
kubetho 12 nilelo 3 kanti inkosi kangixela into bana ngo12 noba usathane sebenze emini kodwa lixesha lakhe bathi abanye kuthi mina andithandazi ngexesha elithile ndithandaza anytime but usathane unamaxesha wakhe abusa ngawo esenathi ngoku singamakholwa singena kwezi zinto ngenxa yaba usathana ngalamaxesha watargetile thina ke ngoku silele yabona sasiprofeto dala sithi amagwala mawajike yes uthethwa ngathi because thina we are sleeping lithizwe likaThixo kuIsaya ithi ndimisa abalindi the gatekeepers abangasaye kulala de ndizinzisa iJerusalem kodwa uyofuma siba the watchmen zilele bakithi usathana uyangena endlini asuke kulakona ayophuma ngapho kulakona ngapha ajikeleze yard ulele uyigatekeeper kodwa uyosewethuswe liphupha ukhalime ngentshisa sinempindulale abazalwane funeka the gatekeepers abantu abangalaliyo mina abantu ndiyabafumana xa bendifonela ngodri because lelona xesha lami endihleli ngalo yes so kufuneka into zikaThixo ziliwa ngezwi likaThixo ziliwa nangesibindi sukuba ligwala uthe kusasa kuyofika umgwebo so uphaphathe kuyoyika uthe kusasa kuzofika amajoni ezonibulala abantu ngeCovid tata babengoyiki besoyika uvaccine besithi ufike untonto 666 abantu beso andixala amakholwa yep ufumanisa bana abantu aboyikayo sithi bantu bazibiza ngabe kingdom kaThixo kulapho usathana ke uyayisebenza lanto kanti kunengoma bendihlabela ithi there is no ndizayicinga ke tata kodwa ithi ngathi ungayicinga impela someone uthe hey ungihlabelela kamnandi man hayi khona lapha uhlabelele khona le I'm no longer slave. I'm no longer slave to fear. Yes. I am the child of God. Yes. Kodwa thina hey siyesaba sithi nababuzayo sisikhalipha ndingayinxiba into ethile sisikhalipha leqha yami right sisikhalipha yethu nizohambaze nina uba asingaphili kufear sanokwesaba because usathana usebenza lento yokubana sesabe ezinye izinto azizuba khona yabona beke wesaba usathana sekunqobile yes anditsho bahamba uhloko zabantu yeah not lokho so hamba usithi uthando sabi mina kodwa yiba nento ethi mina I am a child of God yes ube ne faith ethayizukwenzeka yabantu abayenzekayo nje kubani yes ayizunzeka apha kwami yebo and okokuqala into zakho zibange uthi yabona umntanami yes umntanami awuzwa akukho sabelo samoya omdaka emntaneni nami lo myeni ndamnikwa nguThixo ndicela ngabe ikhonto ezawumphatha lo muntu awuzwa le ndawo lo umzi wami lo mina ngeke ndiphume pha ebusuku ndihleli nyuka ndithi apha kule ndawo endihlala kuyo cela amagqirha awela indlela ahlala ngapha kwendlela angasondeli lapha kwami apha yes umoya kaSathane ufuna ukuconfront ukuxelela bana awunasabelo yes thina ke soyika nesweet soyika yonke into soyika yes yakuzelana elihlabathi lonke linikezwe thina yes amen so samba ke sawenza lo msebenzi Nkosi yami sele khona kodwa yena umntana ngiyakuzwa and then yonke ke le yenziwa bazalwane kungamthobeli uThixo wathi uThixo athi yenza into sokubana yabana nangokuba zende ndiphakame ndizosithethe sesiprofeto ivele yathi Nkosi yabona ba uyenza nomntu lento sakwenza enye into ongayaziyo engaphezulu kwale ndayenzayo ndathi Nkosi ndiyaya nobani bethile abantu kunale uyichoyo but ngoku ndifumanisa ubana
after ndithethile ndiva ukonwaba Oh, yes. lento yokuthobela uThixo kuyakukhulula Oh, yes. emzimbeni wakho so isuka apho ke bazalwane and then ke bahlanguleka abantwana bakaNkuluNkulu wathetha kwahlanguleka abantu bathandaza ifamily yonke yarepenta ngoba bazalwane ukurepenta okubalulekile Yes. urepentela wena khona izono ongazaziyo ozenzileyo ungazi understand ubana lena into ndiyenzile kanti uyenzile Yep. ikhona inkosi inza unqumla le ndawo incinci le endifuna ukuba inkosi indithatha indisa kule ndawo enamalangatye kutshisayo abanisusibalisa sonke so story Okay. kodwa ndifuna ukuthi ithi xa ndifika apha tata kule ndawo ndifika apha kunezindidi zezilwanyane ezi amadimoni ahambaze and nditsho nje lama demoni afuna ukundireyipha nditsho ngoku ndisindisiweyo ndiyibona le nto ndisembonweni Yes. ndifike apha ndiqabela uba aba bantu aba afuna ulala nam ngenkani and ndikhalime that ngegama likaJesu mna ndisindisiwe andizenze ezo zinto ndahlanjwa ngegazi likaJesu Yes. yazi ndiyenzeka tata ukuthini zavele zahleke zanto zathi uyasicinga nomtha isono Hawu. usawubusicingile awusiguqukeli Hayi apha bo. ke into oyicingileyo uyayenza apha Okay. ndiphinde Hey, awiphinde yepho. For ndithi someone tata ayizwe kahle. le nto yokubana ucinge uzibone utshatile not ngendlela eright okanye ukhumbule into awuyenza kudala Yes. ngokusosindisiwe and then ulibala ukuthi inkosi lento endiyicingileyo I know that irongo ndiyaguquka I repent Okay. yabhalwa phaya Yo. uzawuyenza phaya ithi bathi xa bethetha kum njengoba ndikhalima nje akho nomuntu ondivayo apha bahleka bathi yewethu ubusicinga kaloku wena isono ukucinga ukulala nendoda emveni koko wena nomntu ungathi ungaguquki so laa nto ubuyicinga ke apho uzawuyenza apha Yo. Hey, ngiyakuzwa. le nto uyicingileyo pha Ehe. usithi yingcinga nje awayiguqukela Iguqukela. awathi uba mangcwele ndiyaguquka Yes. I repent Yes. uzawufika uyenza ufika ibhaliwe pha ngoku Okay. sowasiyeka isona iminyaka eyi-99 intombi nto ethi nyathela ingcigobe ndisindisiwe kodwa kho into ozicingayo ungaziguqukeliyo uzawufika uzenze zezinye zezinto ezawusenza ubana siyofika esihogweni bazalwane Eish. because asirepenti Oh. another thing enye into enkosi angayithandi kukungaxoleli Oh. sesinye ke inkosi ithi amakholwa azawutsha because awaxoleli Oh yes. Yes. ya mandluleke kuloo ndawo ndithi ke kule ndawo kwafuneka okay bendingakhange ndiliqale ekuqaleni lo mbono bendisiza kule ndawo yokuthi you need to repent kwinto yonke noma mhlawumbi khona umuntu owakuhlukumezayo wangonwaba yirepentele nale nto ubungenaluxolo Oh, because sisono ukungamxoleli umuntu kusisono ngokakonileyo Yes. ngoba lithi izwi likaThixo wakumxolela ufumba amalahle phezu kwentloko yakhe Oh yes. xolela umuntu kaNkuluNkulu Yeah. and then wena uzikhulule uzoba right Oh yes Yes. so ke sabe ke siyawenza lowo msebenzi futhi nezinto ezindehleleyo andizithathi njengokubana ndandicatshukelwa mna ndani-understanda that ndiyohlwayo kuba ndingakhange ndiyenze le yanto andina-grudge nokubana kwathwani abantu abendluba but kunzima tata akho lula because naleyo kusela ipilisi yetangi if uThixo wayengekho ngendaswelekayo Yeah, impela. yes but uThixo ke awufike kuThixo ungekayigqibi ipurpose yakhe Oh yes. yabona nakuyona wabaleka otshona le ethi ubaleka le waginywa inhlanzi yambuyisela ngapha Yep. so noba ungade uzame intoni ukumbaleka uThixo ngoba bazalwane uThixo uyathetha nani Yes. nibaleke nimane nisiwa ngoba nifuna ukuyenza intando kaThixo andithethi kuba ndingcono nami ndisuka apho ekungamameleni but sengicebisa that
kulungile ukumthobela uThixo noba kungelula ukwenza izinto zakhe because izinto zikaThixo ziyakhosta zezexabiso ayizonto nje. That is why uSathana enzisa abantu izinto kube ngathi kulula kuye. Yes. Okwesibini ke ngutata wabeke kuyahlanguleka leyo family. So ndithi ke ngosendilapha eJoburg naba bazalwane enandinabo osongezo ontsiki obhuphumlani babebaninzi ke bazalwane okay tata. Yes. Sasibaninzi apha sasithandaza pha. I remember the time esathandaza inkosi sihleli ngezwe li1. Sihlala kwindawo ekuthiwa kusecampus lodge apha eWits University. Sihlele endlini yomnyusisi. Inkosi oke iqalile lento ilento ayinagama lento. Yindawo kaMoya Oyingcwele ithi lichibi lempiliso ukuphiliswa kwabantu. Ithatha sekucikiza kanjani? Thina ngento obana yindawo yokuphila kwabantu spiritually. Because wabefika abantu pha begula sibathandazele kwanye umuntu athi sathandaza athi ndiziva ndiphilile akho uthandazele omnye. Yes. Kodwa inkosi ithethe ngelizwe li1 ethi babehlala ndawonye. Zenzo chapter 2 verse 42. Okay. Babehlala bemxhelo omnye ndawonye besabelana ngezinto bethandaza. Yebo. Yayibona lalizwe tata. Yes. Eleke sihlangana. Eleke veki ithetha ngelilizwe ubana babehlala ndawonye bethandaza. Iphindi benelizwe sithi hlala lapha eJerusalem. Ningemki ndide ndinembathi samandla. Yes. My brother ke wayengasinzwanga uChep lo kaJingi. And we were closer mna naye wayekhona naye apha emithandazweni. Okay. So siyashare ke ngenye imini bana uPaulos noSilas bakhe babethwa babanjwa. uChep akasindisa uze kudade wabo uze kum uyasebenzela naye. Okay. So ezimamele izinto esizithethayo. Ngale mini tata siyathandaza sihleli phansi eCampus Lodge. Ngulo uhleli phansi besihlake lento nenye intombazane endikuyo ngokubana usakhumbula siyathandaza wafika uMoya Oyingcwele. Yes. Silapha kwashukuma iCampus Lodge yonke wakhala abantu kwanyuka isecurity sizoqonda ba yenzeka into yekwenzeka ntoni apha yabe asiva yonke thina lonto abantu bakhala hayi hey Wow. Wazoqonqoza isecurity zazi kusenzana apha. Abanye abazitshonisa phansi kwesofa asiyazi nje bakwenzeka ntoni apha. Inkosi ibitshele kodwa bizawufika. Yes. Kwacaba uthi ku brother wam sisi utsho kum sisi nawe songoze benithe ni ready for ubani banjwe nanga amapolisa eminyango vukani niyophendula lapha. Benithende ngoSilas noPaulos amani niyophendula lapha nanga amapolisa eminyango. Okay. Asisedizi thina kodwa ke usisi Ella wayophendula lapha. Hayi ke at least ke babasuzu bas right nasa twice right. Lusuka singazange salibala loluya. Yeah. And then ke inkosi sebenza abantu besifikela nje. Yes. And then ke ngotata uTamncafone silapho ke khona intombazane ekuthiwa nguNomsokana. Nomso wayesinisiwe uNomso but wengeka wayengulamntu ilangazela into athi mna Taras ndifuna ufana nawe. Engekazi izinto zakwaMoya because ke ngosele khulile ukhona. Yes. But sithi mina ndifuna ufana nawe mina. Okay, afone uTamncathi mamiya. Kulapha eJoburg ndithi wathi kukhona umuntu ozofika apho kuwe man khawumnceda ndazi mina sizokwenza kanjani. Ndithi hayibo Tamnto ungamthandazeli. Athi hayi mamiya ndiceba izawunceda kuba kaloku nami ndinikiwe into endinikiwe nguThixo kodwa wena kaloku unikezwe into ye-deliverance. So ndicela umhoye uhlale eSoweto. Okay. Sindixelela bazalwane uTamncuthi. Ndithi okay ke senimdala ngo ndiyakwazi uzihambela ndodwa. Manje ndibuza ufikile. Ndithi hayi akafika ngadama. Hayi ke ada phone ke lo bhuti. Athi samfumana ePark Station apha engeneni. Sihambe ke Nomso. Abanye ke banayo lento bayaphangela but abanye banako kwesaba. Athi usosonza uhamba nawe Nomso. Yes. Eleta sihambe sifike xa sifike mathi nasawubona umuntu at least nokomhle. Uthwele ezizipoti zamasilams.
uthwele nje zona nje. Okay. Kodwa andiqondi uba esi sport usithwele kuba mhlawumbi kunento unobuzithwelele nje kuba ethwele. Oh yes. Sifike hey ndithi ndisamjonga lo bhuti amehlo akhe light green. Hayi ke simbulise simhake siyeze naye apha eCampus Lodge. Okay. Sifike ke nyani athi sangena athi sisi mina ndivile ngotata umfundisi uNjaba ukuthi unganisiza mina sisi ngeliphandle ndiyathakatha qha ndifuna ukukhululeka into yami ingene kanje ngexesha kusaqala ufika into ye-HIV. Okay. Ibingamkelwanga ngabantu. Ngoku abantu ndaqonda ba mandivele ndixoka apha ekhaya ndithi ndibona abantu abadala bayandibiza. Okay. So ekhaya ke ndathathwa ndasiwa apho ekuthwaseni. Okay. Apho ekuthasweni ndavele ndathathwa ndasiwa eSwaziland. Bayachaza kuba indidi zokuthwasa kwamandawo. Khona amantontoni. Kuthi ke kodwa lena indaba yaseSwazini awuhambi ubuye ungaphethanga nto. Oh. Njoba naye wahamba nje wawuthwasiswa lapha wabuya enenkanyamba. Oh. Hey. Elalini yakhe wesaziwa xa esaziwa nangu ubhutsakhe esiza. Njoba kusize saqhwithi nje ngubhutsakhe. Okay. Andizombiza wonke kodwa ke ngusakhe. Hey. Besaba ke uSongs ke ungulomuntu ke ustrong but kule game wayihleka athi hey sisinomntu ifanele wena le into mina. Andizoyimela kodwa ke into esisiyithanda kulento yethu njengoba sasiyigroup sasithandaza sonke. Yes, and everyone wayefuna ukubana umuntu xa efikelwe into ethi xa kufika umuntu othile makahlanguleke. Oh yes. Hayi ke wasichaza futhi lobhulesi story ubana mina nizange mina ndibone abantu ndibe nabantu abadala. Danse saba ukubana ekhaya nzawugxothwa ngenxa yalento okubana ndipositive. Oh. So ndaqoma mandixoke ke into embi ke ngokubana ndathi ngokuxoka kwami kanti ndiyozilandela into. Wayifaka into enenkulu ke manje. And uthi ngokulenyoka lena iyatshintsha chi akatshoke. Uthi unenkanyamba yonomgubo wenkanyamba. Ndimbuza mina yakufuna ukuseni phofu tata ndizive ndilunywa sisamthandazela. Ndivuba ndiyalunywa. Ndisuke ndibone esisilwane sinenyoka umzantsi. Oh. Kodwa inhloko yitiger. Sinobaboya bengonyama. Ndithi intoni lena idla amathumbu omuntu? Athi tyhini uyayazi kanti ambizi bangubani. Okay. Caba sesisilwane. Athi idla athi njengoba ndilunywa nje naye kanti uyalunywa. Ndithi why ndilunywa uthi because lento endinayo idla amathumbu abantu. So I think tata xa nizifika kuwe as a prophet. Ndifika umprofeti yakwazi uyithatha isigulo somnye umuntu kanti kuphila wena. Oh. So njengoba ndiyiva le Nkosi yanibonisa that esisilwane besebenza nangohlobo. So ke we pray samthandazela futhi wathi ndiyamkela uYesu nasekhaya ndichila bana kwenzeke kanje. Yathi Nkosi deliverance ke ngoku ngoba abazalwane awuvela uphoncuke kwezi zinto ube soba right. Anothi ngegama ungasindisa umuntu but kunezinto usathana umuntu ambophelela ngazo noba ungasindiswa uzibona uweak kanti kunento ongazange uyenze. Because kwafuneka siyozilanda izinto zakhe eSoweto. Hey wasibonisa lo mgubo wenkanyamba. Uyawuthambisa ebusweni. Esosatywa ngabantu. Sawuthanda lo mgubo lo ndiyama noSongs. Sawufaka ezintweni sahamba nawo sizawugoduka naye. Siya eMaxhoseni ndithi khaya lakhe lisemaXhoseni. Oh Ngapha eEastern Cape ekhaya. Yes. Sisuka naye apha siphethe ezizini ngoba into eyinkosi maziyotshiselwa ekhaya. All right. Nalo mgubo wenkanyamba lapha. Hey madoda. Hayi ke uSongs ke unende manje ndishiya yena. Athi hayi mina mntazeni khapha wena. Yeah. Kodwa ke shembethu uyandithandazisa. Yes. Kwakuba nethuba lobubhutsakhe athe ebhasini athi nabo nansi ifuna ubhuqa ibhasi. Hey ndithandaze igama lika ndithi hayi phofu nothi yazi that lento ngegama lika Jesu kingasebenzi sometimes kufuneka igunya lika Thixo uthi ayizonzeka into ethile. Oh. By the power
and the blood of Jesus. Yabona ukubone uvubana ngegama kaYesu ubona lo ngegama likaYesu uyankenkeza uyedwa akukho moya oyingcwele. Akasebenzi ke xa njalo. And that na uyaziva xa sewumoya ingcwele engasekho kuwe. Ubukhwaza ubona baje lo muntu anazo ndikuthandazayo. Awuvakali. Yilento ofuneka usoloko uconnected with him. Yes. Be connected with the Holy Spirit. Nomuntu ozosoloko ekuxela ubana kuthiwa wena ohleli connected uyayiva bakuthwani. Oh yes. So nani ndithi hey ayizukwenzeka lonto. So uhlela lapha ecaleni kwami ngifuna ndimbambe. Sithi sawuthi sisalele ebhasini umve sethuka esithi nabo nanso ifuna ubhuqa ibhasi lithi ayizunzeka lonto. Phofu tata nami ikhona into emanisesaba because uyayibona ibhasi manithi. Sithwele izinto apha ezayo lezi zinto. Ioil nentoni nezibrown namathumbu nentondoni. Sayofika phaya. Yeah. Safika samxela utamncake utamke yonke into ubumchazela ba inkosi ithine beba available. Angekhe ngixokeni lawa tata undithwele uyafana noba ungumama kum spiritual. Yes. Because nokufikela kwami ki stage sokuba ndibe intombazana nandihamba naye ayikwanguye wanisizayo. So xa ndimchazela utam yonke le nto wathi kokuthiwa ke mama ndathi ithe inkosi makuye kowabo ngoba kunento engasebuhlanti. Kunelitye eliphansi kunelitye elingasebuhlanti afake khona into ekuthiwa yingcola andikayazi ingcola uba yintoni but sathi xa silibone lilitye likhazimla linto around nje alikho likhulu lincane nje lincinci liphansi kwelitye nalo. So undiyambuza butsaki ithini le nto uthi kaloku xa ufuna ujonga uzawuzo consulta wena. Makhosi. Yes. Uyabonakala usiza phaya. Hayibo. Ukujonga kwelalitye. Another thing ke bazalwane andithi ba onke lo amagqirha enza lento. But niyayazi la nto yokubana umuntu xa evumisa esenza la nto ephahla aze gquma ngezazinto. Do you know that kwenzeka ntoni? Angazi nawasi. Kwenzela ukuthi xa esenza la nto umve ebhonga uyatshintsha ebusweni abe yilento ayinikiweyo. Uba unikwa inyoka uyatshintsha abe inyoka. Uba unikwa ingonyama so wena ukhe wayibona uzawubaleka. So yiyo lento ofuneka azegqume. Oh yes. Yes. Hayibo. And then when you sense incantation pa. Yazi bozona nathi singa incantate kuNkulunkulu. Simbize sithi wena unguJehova. Wena uyinkosi yamakhosi. Because uNkulunkulu uSathane ube izinto tata. zikaNkulunkulu. Lento uthi wena ungumaxhoba yakhawule bathi abantu umaxhoba abakhawuleza ke ngumuntu but mna I pray Nkosi yami ndimbize ngezinto ngumcebisa avele. Yes. Nabo ke babiza umoya wabo ezinto zabo. Yeah. Lanto okubana ubomba umuntu uyaphela uconnecta neminye imimoya wena ucinga bafana uba so elitye lenyengane lengcola. Okay. Ukroba uyayijonga futhi ke nalento ukuba uthwase bayakwazi ukubana bakufake lo moya uba uzothwasa apha. Uthi uziphilela nje but no man ndotshabangu makakathwase bakufake lo moya bakubize ibalekile into obiza igama mina ke ansahambi ndiye emizini kodwa ke ndiyaya but uyazi bekho umuntu wambiza ngegama nefani. Igama li-identity yakho. Yes. Uyaziwa phansi kwamanzi. Futhi uba uthi ubane makabuye mkhululeni uyabuya. Because napha ubizwe ngegama. Oh yes. Uve umuntu esithi ndiyabiza ndivinto endibiza uyabizwa nyani. Okay. So when you pray ngento biza igama lalo muntu ubize nefani tibuye. So uthi ke siyabaninzi ke abantu uthi akhona kuphila kulento ngaphandle koba simfaka umuntu ispirit esinganyangeki uthi mina ndikhathele ndiyazibona manje ndizofa ngokuyiyo lento ndenda kutata nathi ndicela ancede utata ndinceke uyamazi ngwe mfutshane nelali katata. Oh yes. So saya ke phaya we pray abazali bakhe Nkosi yami batsho bathi hayi siyaxolela uba uthethile ungazange udungene kulento.
Oh yeah. Lento ke kuthiwe ke andintsho begula nje akaziseli nepilisi zakhe. Uya egula namayeza esiXhosa ayamgulisa. Uzawuphambana apha enhloko. Ngoba kuthi hayi ngabaphansi. Khonto yabaphansi. Andazi phofu. Yo. Andazi kodwa kokusalayo uSathane uyasebenza. Yeah, imimoya nje yakhe. Imimoya. So ke kwafuneka usimse apho ke esizibeni saseshixini. Ayophindisa elilitye lenyangana. Oh yes. Because yona connecta ngayo. Amanejonga abantu bawa masifumane ubani. Nanku ubani uphethwe inhloko. Yonke into ubani ufike kuthi uyavunyiswa ndikubona usendaweni ethile. Ndikubona usendaweni ethile. Wena ukubuke kwelilitye. Abanye ke banezipili. Kodwa ukubuke kwelilitye ubana nansi into isenzeka. We pray ngaye Nkosi yami uPutsaki waphila. But ke tata le mimoya iyagxothwa ndim. Yes. Because nikezwe igunya uThixo nikeze igunya. Yes. Kodwa uba wena tata ndithanazela wena ungasindiswanga uzawubuya umoya omdaka azokroba. Lithi lizwe pha kuMatthew noba kuMatthew uthi Khona yes. Yeah, uzuqode tata. Uthi imimoya iyagxothwa ihambe yozulazula enhlango. Ithi isobona bana ake ndokroba endlini yami bakho mntu na. Yes. Ithi xa ifike ku clean. Iyolanda eminye imimoya. Yes. Ayipheleli bazalwane ekuthandazelweni. Ngoba ndiyanibona ngathi nifuna ukuthandazelwa nonke. Lento ifuna uzithandazele. Uyabona mina ngona ndithotyula tata. Ndithandazelwe. Kwafikela ixesha abazalwane cabadike bathi sikhathele ukuthanazela wena. Zimele ngoku. Oh yes. Kulapho ke ngontana nami ndithi xa ndisiye evenkileni ndithi ngegama lika Yesu. Igama noba nje ngegama lika Yesu ndisithandazele. So uSathana akakufuna ube litywakutywako. Nguzwa kahle. Sukuba litywakutywako xa sowumfumene zilwele. Uthi mna ndidalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu aningowakho. Yonke into ubuyenza ngami iphelelwe lixesha ngoku is expired. So mna ndinikezwe igunya lokulawula phezukwakho. Yes. Phezu kwezinto zakho. Yes. Zonke izinto ozenze ezakho. Yes. Mna ndizinyathe lento ukubana ndiyibuza inkosi ke. Ngithi inkosi ezinto zasenzeka. Itsho inkosi etshoyo kumithi. Andazi nanomntu bani ngabantu abanjani. Ngoba uba ngoku kungathwa uyathathwa uyovalelwa emngxunyeni wengonyama uhlobo ongalukhala uhlobo ongashwabula ngalo usithi tata uShabangu ngaba bandenzela iyelenqe ngaba bathenteni uthukisela like ungathi ufika pha awuna kunawuba khona ngonyama ezivaleke imilomo because of inhliziyo yakho engamkholwayo uThixo. Oh yeah. Kanti bona wabeyazi into abekholwa kuyo. Oh yes. Ayikho tata senje uba tata. Ukho abandibuzayo kulento yalomthandazo ubana awuzubanjwa. Ndithi nibanjelwa ntoni ukuthandaza. Senje uba utsho makholwa. Awu bakithi. Hayi sisinomtalento awunokwazi kaloku nge18 imini kaMandela ndithi ayinamsebenzi Nkosi imbike ngamabomo. Awuzubanjwa ile ndibanjelwani ndingabulalanga mntu. Yebo. Ilento ke inkosi bithi phaya amagwala mawajike. Oh yeah. Uyazi bisuke lapho lonto tata? Awichaza. Ethi inkosi yathi ngela xesha kwaku pha kwincwadi yeJudges yabagwebi. Okay, Yes. Lapho kwakusindiwa khona amaMidiane, ndaza amaMidiane namantoni na. But kwacaba esisizwe siyabulawa. uThixo waze wafika kuGideon. Wathetha naye uGideon ngalento. Andizosichaza bazalwane yasazi isistory kodwa ndifuna ngalendlela inkosi vele yayicacisa ngayo kum. Ithi inkosi phaya kwakulixesha lemfazwe kwakubizwa wonke amadoda. Xa kuhlatywa umkhosi ke tata kumiwe entabeni kusithwa nanso into isenzeka kuphuma onke amadoda. Yes. Onke amadoda ayaziwe bakhona amadoda 10 awesabayo. Ayaziwe bakhona amadoda angekho fit ubona nje le indoda yefoni yayo yeyoyika nento abanye abakwazi nokutshenta abakwazi nakuthi kodwa kubizwa ntoni
onke amadoda. Yes. So kwaphuma amadoda pha azindidi ngendidi. Oh yes. Awesabayo nangamagorha namanzi intoni. Awugcwala pha empini because Yes. ukuhlatywe intoni umkhosi. Yes. Ethi izulu kaThixo yathi inkosi baninzi abantu. Baninzi abantu Gideon. Ngicela ukhwase uthi bonke abantu aboyikayo Yes. mabajike. Okay. Bonke abantu abayisabayo lento ezakwenzeka apha. Mabajike. Oh yes. Yithi ke bwajika abantu ngalo manandazo abangaphi tata. Kodwa kwasala besebaninzi athi inkosi hey basebaninzi kwaaba abalapha bangathi kulento. Nditsho ukuthi nakulesi kuyo baninzi abakuyo bengekho kuyo. Andithi bakuthini. Ngiyakuzwa. But yathi inkosi bathathe ke ngoku bathathe bonke mabayosela banxaniwe phofu bona bazazi babanxaniwe. Ikwa inkosi ebavelayo ukubana ninxaniwe manosela bathathe ke Gideon bayosela uzobabona pha abefika pha tata. Bafika abantu bangamajoni ababantu balindi impimpi ngathi gqi anytime babeka ezo bhushi zabo nalo maqele wabo nezo zibhamba bacambalala ngezisu baguqa balahla yonke lonto. Yathi inkosi abathi xa besela bafake ikrele ekhwapheni babambelele ngenantsi kabasele njengoba inja isele emlandeni bakhuphe ecaleni. Bafika balahle konke badunduluze bathi sa. Yes. Bakhuphe ngapha. Bakhuphe ngapha. Ndiza kwanyanze kwafumaniseka kubana aba badunduluzileyo baninzi kunaba. Wasala 300 only abaziqondayo bana apha sikwa-assignment apha. Khona into engenzeka apha. Aba balibele yonke lonto babona amanzi ngobasela. Abazi basisiphume emakhaya sizembi. Bona badunduluzile. So nalapho ke inkosi itsho lonto ithi okay. Sibaninzi sithi siyakholwa kodwa si-understand lento sikuyo. Oh yeah. Siyayibiza lento ba siyakholwa. Sinyathela ingcikobe tata. Oh yes. Asiphathisa asiphatheki. But hayi ngiyakuzwa nje kahle yebo. But tata sinjalo nje xa ungathi gqi into uhlobo esingabaleka ngalo. In fact tata xa kunothwa ke bonke abantu bathi bayaya kulomthandazo. Bazawuqala badlule ejele iintsuku ezi-18. Singaya sibe bathathu pha. Uqinisile. Uqinisile. Because asiyazi lento yokukholwa that it's a war bazalwane. Once wavuma uJesu ukwi-war. Ukwi-war uSathane ukhupha zonke izikhali zakhe. Oh yes. So samhlangulu sakhe wasindisa unto nawo waphinde wabuyela kanti baphinde bamchwechwela. Akazange asindiswe. Usindisiwe but akahlelanga emthandazweni. Dada noba ungathi usindiswa uba awuthandazi. Uba awulifundiswi. Because Sathane uzakufika naye akuxelele zakhe izinto. Shaqwalise ngokwakhe futhi. Usindisiwe yes ndiyayivuma lonto usindisiwe. But kaloku awunodi uyeke nalena. Yintoni mfondini? Khawunantsika nalena kancinci nje. Yintoni? Mna bendike ndihlangane nabefundisi mina bathi uthi usindiswa ohlobo uthi uyeke nento ethile. Yintoni ngathi awukho emhlabeni kanti thina lento bethuna. So kwatsho ke nakuye kwathi ayisungalahli yonke mani into. Ewe uzitshisile izinto yonke lento nezigubhu zakho nezinto zakho zenkanyamba but kaloku awunodi uyeke nento ethile. Babuya ke ngoku ndiyamphupha ndizilelele nje ndiphuphe ndirhaganyelwa yile ngonyama kodwa nomzimba wenyoka kodwa inesikhumba setiger kanti uyeza uyaphinde wabuyiswa ebesemkile sithi uphilile apho ndive umama enqonqoza nomtha ubuyile ubhuti sakhe uyagula kakhulu kunakuqala. And we pray yabona ke tata yabona tata lanto yazigodlo bekumele basinayo. Yabona isigodlo yenzelwe ngokwakum yindawo yokuphiliswa komuntu.
Okay. lento ube nealtara yakho. Oh, okay, yes. Ngoba xa nisithetha ndiza kuthetha ndikusecaweni abanye abantu abazuzi-understand into ezenziwa nguThixo. Yes. Kuneento ezikuthiwa zii-prophetic actions. Okay. Ufumanisa uba uThixo uthi mhlawumbi mbambe emagxeni. Oh. Asuke athi umfundisi hayi uthanda umbambe emagxeni because akayi-understand le nto kanti esigodlweni wenza le nto inkosi ithi yenze. Nguzwa kahle. Yiyo le nto nabo benezigodlo kube nendlu ezincinci nathi bekumele ubana sinezigodlo zethu apho kuhlala umoya oyingcwele athi umuntu efikile ezogeza athathe kowulahleka le ome. Oh yes. Because apha kuhlela uNkulunkulu kule ndawo. Oh yeah. Ntona ke thina sizazi ezinto tata. Oh. Izigodlo zethu sizinika uSathane. Bekumele bunendawo yakho thapha okhe wanyathela kule ndawo. Ifuna ubunyathele apha uzogeza uhamba noSathane uphuka umlenze. Hey. Uphuka umlenze because uhlala uThixo apha. Oh yes. Asinazo ke thina ezo ndawo thina. Uhamba uthanda noma kuse kitchen, uhamba uthanda noma kuphi. Eish. Phakulanda kulanzi endihlala ku angowami lwamsi. Avile lo mama unobobele kaKristu wathi mohlala lapha. Ngoku ngale mini tata ndizive ngale mini ndithandaziswa inkosi. Kukho iroom ephezantsi engahoyekanga evuzayo. Nasuke ngenye imini kwakho into ethi mandike ndithathe itafula encinci ndoyibeka pha. Oh. Yafika nayibeka le tafula encinci, abeka iBhayibhile yam. Oh. Xa ndithandaza qho ke tata. Yakho into endifuna uya kuyo. Xa ndithandaza qho, ndithi xa ndigqiba uthandaza ngo-12 nango-3, ndizidlele nje isidlo senkosi. Oh, okay, yes. Niyabona bazalwane isidlo senkosi, uqhekeza isonka, usele leyo drink. Iyasiza laa nto. Okay. Ngoba uthi xa nisenza lento niyakube ithi ndati niyanikhumbula. Yes, so mna ke ndaba naleyo mbono ukuthi every time when I pray mandisilise umthandazo wami ngalento. Ngifuna uphinde ndikucacisele ngaleyo ke. So ke tena ndawuthenga imonisi ke. Okay. Awuthenga imonisi ndiyayenza nangeyiphi ni drink kodwa ke andithi ezicaweni ukuthiwa mayibe imonisi. So ndoyithanga lo minisi ndayibeka apha ndathenga nesisonka. So esisonka limane ke ndimvusa umntanamba lime ngo-12 ngoku. Ngamanye amaxesha ndiyamvusa ngamanye mhlawumbi ndimvusile ngo-12 ngo-3 andimvusi. Oh, okay. So ke ngutata ke uyayazi ke ubana xa sithandaza ebusuku sizawuphinde senze ntoni isidlo. Uyasithanda ke isidlo. Oh yes. Ba ndiyamvusa ndiye wethu asivuke sithandaze sawo hayi kuyamva ke thandaza kodwa uyayazi bekugqibeleni kuzoba khona into yesidlo senkosi. Oh ngale mini ekseni ke ndithi ke ndiyavuka mntanami ndiyaphi ecaweni. Oh athi mina mama ndizawuthandazela lapha ekhaya. Hayi ke ndithi ke lima yikho le nto uyitshoyo mntanami. Athi anyani mama ndifuna ukuya ecaweni namhlanje ndizawuthandazela lapha ekhaya. Hayi ke ndimshiye ke ndifike shamnyani umntanami uklinile wapheka ndivuyele lonto ekusuke ngoku xa ndigqiba uthandaza ndiya efrijini ndisitsho izulu imirekarabashata ndiyothatha i-drink nesonga xa ndifika i-empty into ndibe nomsindo tata into ihlalele apha andibuza libenyephi le drink uthi ndithandazile ngaloo mane ndisilisa qho okay yeah eleke ndithandaza lo mama ndigqiba mane ndisenza isidlo lakho kwaze kwaphela ndithi uyayibona ke ngoku le nto yongaye enkonzweni mama kodwa udla ngothi naxa uthandaza masenze isidlo so ndithandaze kayi-7 namhlanje so ndasisha hayi ke tena ndihlale ndinomsindo le nto ndithi ndisalele andilelangi inkosi vele ifike ithi kutheni nje unomsindo ndive ndithi ngicatshukiswa ngulime lo because nditshilo kuba masiye enkonzweni ngokudla sonke isidlo ndisenze apha ithi inkosi ngathi nguye nje right kunawe ngithi kanjani ithi sisidlo lento uyodla into engaka okay nekotana ye drink because mina ngexesha endandibiza abafundi bam kwakudliwa hayibo hey mina eziziqonsi nizityayo zindone ezikotana ze Marie biscuits ithi nguyo right because kwakusisidlo phaya
Kwakudliwa isinkwa. Kwakudliwa isonka Futhi phaya. lokho ukuthi udla usuthe. Tyhini. Okay. Uthi nguyena yena uright ulime kulento. Ngoba yena udle izonka waphokoza idrink lento endandiyenza. Wena lento umane undenza yena ungigalelele esicikweni esami isiciko sesebhenilini. Uyabona ibhenilini dad? Yeah, ngiyabona. Bayina lanto ngaphezulu. Intanyana encane So ngizibekile kenye yakhe enye ya. Angisidla. Uthi ayisosidlo lento eniyenzayo ezicaweni. Yo. Lento yokuba nithi nikhumbula mina ngekota ngekota zamazipho. Oyena umuntu oright. Uye lo. Oh yeah. Amakucela uxolo ke kuye. Hayi ke ngoke ngoba andizolucela uxolo kulima soze. Ekseni ke umntana mcaba uye woyithenga ke le drink. Uze nezinto uthi mama ixolo ngoba ndiyitya idrink yakho. Ngiphinda ndathenga enye. Nami ke ngosenzama ukuthi hayi mntanami ubu right. Okay. Ngalantu ubuyenza. Ubogalela phi eglasini uqhekeza isonka. Uthi sobe ni right mama? Uthi ukusukela ngoko ke tata ndayeka ukuqhekeza into engaka. Intanyana encane Bazana ezikotana zezisonga sizithathe phi? Hayi ya siyafunda impela amalanga wonke. So uthi ayisosidlo lento. Niyazibawisa nje fike nizilungise emveni kwa umntana ngathi ukhonto ayivayo. Phova kavanga kwale taste yalento. Ayabazenzisita. Yo. So ndaqala apha yathi ezinye inona enye bengifuna ukuyithetha ngalento kalimi. Okay, but ke andisayikhumbuli ngoku. But ke ndaqala apho ke Nkosi sithi ayisosidlo lento eniyenzayo. Niyadlala nina. Oh, hayi cha. Niyadlala nina bekumele baxa kudliwe kuhluthwe. Hayi. But ke abanye abantu amen. Zonke into endisithetha ke bazalwane ndifuna wonke umntambo oyibuza lento ba yiyona lento endiyithethayo. Yes. And then ke waphila ke. Amen koko ke wabuya ke ngekho right wafuneka aphinda ahlambuluka. I remember the time kwakubizwe icawe yonke. Banye abantu babenga understand ke lento besiphazamisa kulento okuhlanguleka kaButsaki. Besithi ayisana umenza lento umuntu kwathini. I remember the time inkosi ithi maningahambi. Man lalapha eholweni. Khuyolo ke phaya ekholo. Okay. So ndilele phaya. Ndisuka ebusuku tata. Ndibona inyoka idlala nesele. Isele limane libaleka lijikela ngapha nenyoka ijikele ngapha. Nesele lijikele ngapha nenyoka ijikele ngapha. Like yezimane ezidibana. Ndikuthena sezana ubele nje. Ndikufonela utamtam nansi into isenzeka. Kanti yo phase nambiza umntana umuntu Butsaki ungapha ya kweqonga. Okay. Ucatshukiswe ngokubana kutheni lento ningamthandazelanga ngoba uthi zezinye zezinto ebesebenza ngazo ndithi zide zitakataka apha nje zihleli nawe. Hayi ke enye into yasixabanisayo ke leyo. So ayike wamthandazisa ke kulezo samthandazisa ke kwacaba nyoka lezo neqoqo. But uyazi that uthi xa emkhulula umuntu xa efuna. Because ngoku after that kwabacaba kukhona bathi lento bakwenzisa yona ababantu ayikho right. Uright xa usindisiwe. Yayisaxabana ngoNobutsaki kodwa ke samshiya thina sithi hayi ke into eseleyo thina sicela ngayo hlala emthandazweni. Because uNkulunkulu yena ukufuna awuzuhlanguleka uba awuthandazi, awuzuhlanguleka ubana ufundizwe, awuzuhlanguleka ubana awusetshenzwa umane ezokroba. But ke sewade ke wasweleka kuba so wabe uhlangulekile ke. So into endifuna ukuyitsho kabazalwane ukuthi ezinye izinto esibizelwa ku esi like lento yobugqirha ayonto lanto andiyazi usathana yenye indlela nje abiza ngayo abantu. Noba abantu ke beza ukukhuluma ngendlela abakhuluma ngayo but le yanto ayilunganga inemimoya yayo. Naye ke wayegqatyiwe imiqolo le ethi ke xa kuzoba khona like uba okay makhe ndithi uSathane uyamazi umuntu oyi-threat embusweni wakhe. Yes. Ngoba uthi uButsaki ebemva umuntu odlulayo othandazayo emva apha kwezinhlanga azicatyiweyo apha emqolo. Okay.
ngenye ixesha bendiphaya ekhaya ndisaqala ukuba ndisemncinci. So umama undithume eposini ukubana ndiyobhatala noba ndiyobhatala ntoni. Ndisuke ndithi ndime inoba kubantu abayi-2 kube negqirha eliphaa phambi kwam limane lizidlikidla. Andilazi ke mna ke ndimane ndidlala kodwa imali ndiyiqinisile enzeka uba ingalahleki. Asuke laa gqirha leza kum tata landibama kanje lathi uyandiphazamisa uyandisinda ebe lizidlikidla kwaqala ke ngona kum kwavuleka amehlo okubona uba nayi mani ndibona inyoka kulo mntu njengoba bethetha nje kukho inyoka emanisithi emlonyeni. And then I pray and then wabe sesiwa phantsi sathandazo wabe utamncefika ke andazi uba kwathini. Andisakhumbula uyaphelaphi ke kodwa le nto yokuthi uSathane uyamva umntu ongengowe-kingdom yakhe. So nezintlanga ezifakwa ebantwini zenzelwe into ethile ukuthi umntu ayibone le into uSathane abone uba lo uyingozi. Uyokhumbula kulowa waseLesotho kwakuthiwa makabulawe uthi uIsrayeli ingxaki wayengabalalisi wayethi uba uyathandaza phasala ke yonke into abayenzileyo. So ndinombuzo ke before ndithule ngoku uba owethu umthandazo uyayenza le nto isenziwa ngabanye abantu noba sithandazela nje thina Thixo namandla onke siyabonga somandla the mighty name ulale. Ngaba uyafika emkhathini umthandazo wethu. Le nto ibiza ke bazalwane ukuthi singene deep kwizinto zikaThixo. Because inkosi yandibuza ubana ithi kutheni kuni kungakho bantu abaphilayo abavuleka amehlo? Kutheni amadimoni akhonza nani? Ikhonza acula nawo athini yonke lento yenzeka. Yintoni le nina ningenayo? You are not connected to him. Inkonzo sesiyenza ifashon sesithi right ethile. Kanti into endimangalisayo ke before ndithule tata. Inkosi kumiso lokuthi ibandla. Ndiyayibuza kutheni uthi ibandla because mna ndilibandla laphi phiphi. Nobani libandla? Ethi mna ndiyazi yonke le nto enenzayo. Ndifuna ibandla lamlinye mna. Kodwa ufumanisa uba tata uba ndiye ebandleni lakho ndawufika ndithi yabona ebandleni katata ukutshabanga kunento ethile yazi yathini kaze kwathini kubekho izinto esimane sizicalucalula kanti bekumele bana xa sihlangana nje singabantu abakholwayo akukho ozibona engcono kunomntu. Siyayazi bona kodwa thina sizinhlaba zahlukana kukho abangakobani kukho abangangeniyo kwicawe yobani kodwa naye inkonzo yamasindizo. Batata yintoni igama lalo khawutsho? Lokuhlukana igama le okuhlukahlukana ngegama eliyi-1 i-division nje nami engayazi ithini sizawuthini sawufika asizokufika masisahlukene kanje asizofika siqabana sodwa kodwa sikhonza inkosi eyodwa. Uyabona njengokubana kukhona lento lomthandazo I think inkosi nami nento ejongana lapha ukubana kukhona abathi hayi thina sizuya thina zilibandla lase-Pentecostal thina silibandla singaba akafundisa ubani bana sizuya apho uthe ubaba singayi futhi anothi kubantu abangaphandle kuwakuthi uqinisile impela. Yathi ke inkosi bakhona yabona abavileyo uzobona ngoba baye kulanto. So bakhona nabathi ngoku besindisiwe ubabone yo tata khona the time inkosi yanikhathaza kukhona into ebendibukele yalo tata. Kodwa ke bekuxoxwa ke ndizayithetha ubana kule podcast bekuxoxwa ngotata Enigma. So ndilale ke nam ndicinga lento akho nditheni. But ndiyofika kwenye podcast apho kuthukelwa khona. Kuthukwa utata lo. Kuthukwa abantu bebandla elithile. Kulo muntu. Nomnye ngapha uthuka kodwa kukhona impendulo. Eziphendula kodwa azingqalanga uba ndithi tata Shabangu.
andiyithanda ngelo thethe ngayo. Yes. But nisuke ndazochopha apha e-studio. Oh. Okanye ndachopha phambi kwefoni yam ndathi le nto niyithethayo ayikho. Le nto niyenzayo. And tata xa umamela lo bhuti nalo sisethetha kubuhlungu enhliziyweni. Eish. Ithi inkosi uyabona ngokuba nilwa nodwa Hey. kule nto. Nomntana ithi into yenu utheni silwa ngoku. Endaweni ngoba ngenihlangana nibe banye. Yes. Nibone ukuba lento niyimisa kanjani. Ngoku akusekho into eniyithethayo ngame emabandleni. Nithetha ngezi zinto ngonithukana ngazo, niyakhompyutha, niyathini. Kanti ithini into yenu? Tata ndavuka ndacela uxolo yathi inkosi yekeni lento yokwehlukana. Yes. Nilibandla bambanani because tata ungena kuni because nizi groups ngegroups. Yeah. Satana ke angeke tata ngene sibani sihlangene. Angeke. Ufuna qale aniyahlula Yes. so that azokwazi ungena. So bazalwane ibalekile lento kubana sibambane and simbuza umoya oyingcwele and we rethethe ezweni kaNkuluNkulu and yes. Zezo zinto endinazo zokuthi ezinye izinto sizawuzehlula ngokuba sibambane. Yes. Sibambane njengobana ungathi aneliphiwa ngibandla elithile kodwa libe lisindisiwe. Uthena ungazuliphiwa ibandla likaNkuluNkulu. Uthena abantu bakaNkuluNkulu ungazubaphiwa. Hawu. Intoni khona likwenza uba uhlukane ningahlangani. Yeah. Kodwa nikhonza inkosi eyiwani. Hey cha. Ithi inkosi niyalwa ke ngoku. So njalo ke tata. Hayi qinisile wavala nje ngamazwi abaleke kakhulu. Khosa abanye bazothi awu le message kubi bivele ngozibani besoya emkhulekweni. Kodwa ngoba ayivela ngomuntu esingamazi okay mhlawumbe ubivele ngebandla elithile yabona mhlawumbe ubivele ngomuntu onjani konke lokho mhlawumbe ubivele kwi-podcast enjani yabona nje konke nje lokho nje ibizi besizoya Nkosi yami and utata umprofeti ubani siyamazi bibivele ngaye lento at least ibiza banesisindo kanti uThixo ke akanzi wathi kumxaza ndandimbuza izinto make nditsho nje bayayinto le ndandiyibuza. Okay. Ndithi mna kulento ke yezinto uchiwo ngazo bana suyinxiba into ethile sokuyithini into ethile sokuhamba nabantu abathile. Yasuka inkosi xa ndiyibuza ngalento uba inkosi ingabe right into ethile. Yase yathi inkosi sanunifaka etotini. Eyazi itoti? Rubbish. Oh. Ithini okay yes sanukunifaka etotini sanunivalela uthi indlela zami na zinguzigzag zifana nozigzag uthi indlela zami wade wathi okwesithathu sanundihambisa ngomgca wempuku yabona impuku uyayazi ba itshone apha uthi naku ingqunya iphuma phaya uthi anjalo ngoke mnake uthi indlela zami zahlukile kunendlela zabantu. Yes. Uthi my thoughts are higher than ingcinga zenu. So uthi xa ungeke ukwazi uthi uyamazi. Even nam lo ndithi uthetha nam I don't know him because vele ndithi ngenye ixesha uThixo uzawuthi asangayenzi kuloo nto uThixo enzenye. Okanye tata andiyazi uba singavele nje sibe flexible ba Lord sebenza ngendlela ofuna ukusebenza ngayo. Thetha kulo muntu ufuna uthetha ngayo. Lonto ithetha isokwenza yona. Yes. Ngoba thina ngokuThixo simthatha ngokuthi uhamba kanje. Uba sifike enkonzweni senze kanje. Uba ithomo yayenzekanga akekho uThixo. Uba asikhange ke sithanaze ke kuwe umama othile. Akakhange afike uThixo. Kanti uThixo ngenye imini nifuna nje ke nifike nibulisana pecaweni niphume nihambe. Hey bakithi. Ningakhange nje ndenityhile kumade ufuna nje ke nihlangane ngothando nibulisane nehagane buza impilo umbone umzalwane wakho ba unjani. Alikho ke ngokelinye ilizwi ebefuna lonto namhlanje. Kodwa nawo ke nibe nicula nicimela nibetha phansi nibiza into kanti uThixo yena kudala ehambile. Ubefikile. Into naye befuna nje nizoxhawulana. Yes. So masimamele umoya wencele. Kakhulu. Amen. Amen.
ngibonga nje ngimnana nokuthi uthema ulethe ubufakazi bakho bahamba wakhuluma ngokuthi ngesikhathi ungamlalelanga kwenzakalani kwenzeka ntoni, meaning nathi uma ngabe singeke silalele njengoba nje siyabizwa nge18 iphumile message khona okuyokwenzeka. It's up to us ke bazalwane. Cha, siyabonga kakhulu. Amen. Yebo nje osisharele khona kuhle. Hey, very powerful words. Yazi nje konke ukukhuluma nje ya kube namandla ngendlela esimangaliso. I-message le ongeke uyilalele once bese uthi hayi sengiqedile. Ile message okufanele lokho uyiphinda phinda even in the next day naseminyakeni ezayo ayiphelelwa amandla. So siyabonga nje inkosi ngawe kakhulu. Kumbukeli okhaya ekhaya ongakamamukeli uJesu abenkosi nomsindisi na amazwi ami. Inkosi le ekuthanda ngendlela esimangaliso. Yazi yazofika emhlabeni for mina nawe for thina sonke. Ayithanda abantu abathile ayikhethanga. Nawe ikuthandile, ikuthande abantu abathile bengakuthandi. Mhlawumbe yazazi nje nani ukuthi mina ngithandwa ngifunwa umuntu. Bangahlala abantu bangakufuni bonke kodwa yena enguNkulunkulu ukuthanda ngendlela esimangaliso. So okwakho ukuthi uvule inhliziyo umamkele uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho, uconfesse ngomlomo ukuthi uJesu inkosi nomsindisi, ukholwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Lithi izwi uyobusa usindisiwe nawe ube yifamily A1, sibe noNkulunkulu A1, sithola ukuphila kuyengona phakade. Unamazwi okugcina? Amazwi okugcina amancinci njengawo ukuthi yebo, kubalekile ube noYesu enhlizweni yakho. Yes. Wena use unoYesu kubalekile ube connected naze, mfune into engase ndisho ukuthi bazalwane singaxhomekeki abantu ababekweyo phambi kwethu babekelwe basilide kodwa yes, uThixo mfune wedwa usemfihlekweni. Kuyizinto uThixo afuna ukuxela zona angakwazi ukuxelela zona because wena uxhomekeke kuba uthe umfundisi ubani khawukuziyele pha kuyithi lanto yakhe yenzeka ngobani khawukuyenza pha kum. Yes. Lento ifuna bana sibe deep kuNkulunkulu simfune kusithekeni. Yebo. Wena osindiswe ongekasindiswa mthathe uYesu ngoba uYesu uyabuya. Yes. uYesu uyabuya and ebuya nje uzolanda abantu bakhe abamamkeleyo. Yes. Ayinakuba ucawaphi, ayinakubana ukhonza phansi kamfundisi ubani okanye utheni kodwa wamamkelana yena. Yes. Yesu ubalekile kakhulu empilweni yethu. Amen. La okugcina ke manje. Cela uvalele umkhuleko. Okay. Yes. Baba wethu engcwele, baba wethu othandekayo. Yes. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Yebo. Sibonga kakhulu moyo namandla, moyo wenyaniso ube nathi namhlanje. Sihleli nawe sithetha ngawe. Yes. Si meditate ezintweni zakho moya engcwele ubunathi. Sibonga Nkosi ukuthi uthe uba sithe sahlangana obasibabini uba khona wena ube ngwenani. Yes. Thixo wethu engcwele, njengoba sikhuluma apha Nkosi sikhuluma kubantu bakho kwesizwe sakho. Yes. Sikhuluma kubantu obathandileyo obanyulileyo, abanye abazazi that they are the chosen. Heavenly Father, abanye Nkosi kukho izinto ezibahlukumezayo ebomini babo bangazi ukuthi zingakhuleka kanjani. Namhlanje Nkosi egameni lika Jesu waseNazaretha sikhula onke amaqhina aqhiniweyo noba avela kwesiphina isizukulwane, sikhulula lawo matyathanga egameni lika Jesu waseNazaretha. Emakhayeni Nkosi ekunezinto ekuye kwanikezelwa ngalikhaya lakunikezelwa ezweni lobumnyama, namhlanje Nkosi siyalikhulula ngegama lika Jesu. Abagulayo Heavenly Father bayaphiliswa ngegama lika Jesu. Heavenly Father, abanye Nkosi abantwana bakho bakulambele bayakufuna Thixo wethu engcwele, bakhulise spiritually, ubakhulise Nkosi na ngobulumko bakho. Heavenly Father, ubavula amehlo kwamoya, amehlo enhliziyo Heavenly Father, Thixo wethu engcwele, ukuze Nkosi baqonde ngendlela entsha ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba wethu namandla ngenalibandla lakho lonke lihlanganise ngomoya wakho libophe moya engcwele, abangasinzwanga Nkosi mabaze kuwe Heavenly Father because
Thixo wethu oyingcwele eyona nto wena oyifunayo Heavenly Father mphefumle guqukayo baba wethu oyingcwele siyaphinda namhlanje sisathetha ngale 18 Nkosi sithetha ngokurepenta siyarepenta Nkosi khona izinto esizithethileyo ezikukhathazayo today Heavenly Father that sixolele baba wethu onamandla ke siyakumema moya oyingcwele that ube nathi uhambe nathi usembathe uhlale kuthi ngaphakathi usicebise Nkosi izinto esidinga ukucetyiswa ngazo sidinga Nkosi Thixo wethu oyingcwele provision evela kuwe Heavenly Father because akhonto edingekayo kuwe akhonto engekhoyo kuwe Heavenly Father futhi you are a provision and Thixo wethu oyingcwele you are a provider moya oyingcwele siyabonga ke nasemini nje egameni lika Jesu waseNazaretha amen and amen. Siyabonga kakhulu siphinde sibonge nasemakhaya uNkulunkulu emuhle anibusise ngomsa wakhe siphinde hlane kwivideo elandelayo amen.